מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ח' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ח' עמוד א', די לעצטע אכט שורות. אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר גערעדט אין די משנה פון כיסוי הדם. די מצוה פון כיסוי הדם איז אז איך שעכט א חיה, איך שעכט א עוף, מוז איך גיין צודעקן דאס בלוט מיט ערד. דאס איז די מצוות עשה פון כיסוי הדם. יעצט דאס איז קלאר ווען דער מענטש קומט פאר יום טוב, איך ווייס איך גיי שעכטן, איך האב א חיה, איך האב א עוף, איך גיי עס שעכטן, איך גרייט מיך צו א טעפל ערד, אוודאי געזונטהייט קענסטו גיין שעכטן, נישט קיין שום שאלה נישט אויף דעם. די פראבלעם איז נאר ווען איך האב נישט ספעציעל צוגעגרייט פאר דעם, איך האב דא ערד וואס ליגט דא אינדערהיים, נארמאל ווייסט מען ערד איז א זאך וואס איז מוקצה. אויף דעם האט די משנה מחדש געווען זאלסטו וויסן, אז דו האסט אפר כירה, אז דו האסט פון דיין אויוון האסטו דארטן הייסע אש, אדער עס איז קאלטע אש ס'איז נאך פון פאר יום טוב, איז דאס א זאך וואס איז מוכן, קען איך דאס גיין נוצן פאר כיסוי הדם. איי איך האב נישט פונקטליך אינזין געהאט, מאכט גארנישט, אבער אפר כירה מוכן הוא, דאס איז א זאך וואס איך קען נוצן. אזוי אויך האט רב יהודה מחדש געווען, טאמער כ'האב א גרויסע pile ביי מיך אינדערהיים, כ'האב עס אהיים געברענגט פארוואס ווייל איך וויל מסדר זיין מיין גארטן, וויל מסדר זיין מיין חורבה, דאס איז נישט א זאך וואס ווערט בטל צו די ערד, קען איך גיין פון דא ארויס נעמען אביסל ערד און איך קען גיין מאכן כיסוי הדם. יעצט וואס איז ווען איך האב למעשה גארנישט צוגעגרייט? איך האב פארגעסן צוצוגרייטן. וואס איך האב יא אבער, איז איך האב דא א ספעיד וואס ליגט אינעווייניג אין די ערד. אויף דעם איז יעצט דא די שאלה, וואס קען איך יעצט גיין טון? און אויף דעם האבן מיר דא א מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל. בית שמאי זאגט מיר, זאלסטו וויסן אז דו האסט דא א ספעיד וואס ליגט אין די ערד, די כנועץ, דאס איז אזוי גוט אז דו קענסט יעצט גיין אפילו לכתחילה שעכטן, נישט דא קיין פראבלעם פון חרישה, נישט דא קיין פראבלעם פון טוחן, נישט דא קיין פראבלעם פון בונה, נישט דא קיין פראבלעם פון מוקצה, איז געזונטהייט קענסטו אפילו גיין לכתחילה שעכטן, דו האסט נישט דעם אפר כירה, דו האסט נישט צוגעגרייט א טעפל, פיין קענסטו דאס אויך אויכעט נוצן. בית הלל זאגן ניין, דאס גיין נוצן דאס קען איך נישט, נאר אויב דו האסט שוין געשאכטן, אז דו האסט שוין געשאכטן, דו שטייסט לאחר שחיטה און יעצט ביסטו stuck וואס זאל איך טון, אויף דעם זאגט מיר בית הלל זאלסטו וויסן, די כנועץ קען איך אויכעט נוצן, אבער לכתחילה נישט, ווייל איך האב מורא ס'וועט זיך מיטשלעפן אביסל ערד, עס עס מוזן צומאלן, עס וועט עובר זיין אויף כתישה, פאר דעם לכתחילה קען איך נישט, אבער בדיעבד קען איך עס יא נוצן. און קומען רב יהודה, האט רב יהודה מחדש געווען, ס'איז דא נאך א סארט ערד וואס דער מענטש קען סתם אזוי נוצן. אז איך ברענג אהיים צו מיך, איך נעם אביסל ערד, איך ברענג עס אריין אין עפעס א basket, איך לייג עס אפ ביי מיך אויפן ערד, איך גיס עס אויס דא, נארמאל וואלט געווען א צד צו זאגן ס'איז בטל צו די ערד, האט ער מחדש געווען, אויב ס'איז יחד לו מקום, דאס הייסט, איך ווייס דאס לייג איך אוועק, איך ווייס דאס גיי איך נוצן, פארוואס זאל נאר זיין, קען איך דאס אויך גיין נוצן פאר כיסוי הדם. דאס איז געווען דער חידוש פון רב יהודה, מיין ביסל ערד וואס איך האב דא אהיימגעברענגט, קען איך טון מיט דעם וואס איך וויל, און פאר כיסוי הדם קען איך עס אויכעט נוצן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט א שאלה. דו רב יהודה זאגסט מיר איך קען סתם אזוי נוצן די ערד און טון מיט דעם וואס איך וויל. פרעג איך דיר אזוי. מיתיבי, לאמיר דיר ברענגען א משנה. די משנה זאגט אונז, כוי אין שוחטין אותו ביום טוב, ואם שחטו אין מכסין את דמו. א משנה אין חולין וואס זאגט אונז צוויי דינים. ערשטנס זאלסטו וויסן א כוי, איך מעג אים נישט שעכטן אויף יום טוב. צווייטנס זאלסטו וויסן אז דו האסט אים שוין געשאכטן, קען איך נישט מכסה זיין זיין בלוט. יעצט וויל איך דיר עפעס פרעגן. זאגט ער אזוי, בשלמא די רישא פון די משנה, כוי אין שוחטין אותו ביום טוב, די כוי איז דאך א ספק, איז א חיה דארף האבן כיסוי הדם, איז א בהמה דארף נישט האבן כיסוי הדם, און אויב אזוי קען איך דערהערן, זאגן מיר חכמים, גיי נישט אנהייבן מיט אים, ווייל ס'איז א טירחא, שפעטער מוזטו שלעפן ערד, דו מוזט גיין מקיים זיין די מצוות כיסוי הדם, הייב נישט אן מיט אים. די דין קען איך דערהערן. אבער די סיפא, ואם שחטו אין מכסין את דמו, אז איך האב שוין געשחט'ן, קען דאך נישט זיין אלס טירחא קען מיר רבנן זאגן, גיי נישט מאכן די מצוות עשה, איך ווייס די מצוות עשה איז נישט הונדרעט פראצענט, ווייל אפשר איז א בהמה, אבער פארט, על צד איז א חי, איי גיי גארנישט טון, אלס טירחא, דאס קען דאך נישט זיין. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין, אז די משנה זאגט מיר ואם שחטו אין מכסין את דמו, פארוואס? און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אויף רבי יהודה, ואי איתא אויב ס'איז אמת וואס דו האסט געזאגט, איך קען האבן ביי מיך אינדערהיים אביסל ערד, און די ערד קען איך יעצט טון מיט דעם וואס איך וויל, ליכסיה כדרב יהודה. קומט מיר די משנה זאגן, ואם שחטו, דו האסט שוין געשחט'ן, איך שטיי דא לאחר מעשה, און איך דארף יעצט מקיים זיין כיסוי הדם? זאגט מיר די משנה ניין ניין ניין, די כוי גיי נישט מאכן כיסוי הדם. פארוואס נישט? איך האב ביי מיך אינדערהיים א קליינע pile, דאס איז דאך געמאכט צו וואס איך וויל קען איך טון דערמיט. אזוי זאגט רבי יהודה. נו אויב אזוי לאמיך דא גיין צודעקן. אלא מאי, די משנה האט נישט גענוצט דאס אלס א תירוץ, די משנה האט נישט געגעבן די offer, גיי טאקע נעם די pile און גיי צודעקן. מוז דאך זיין די משנה האט נישט געהאלטן דערפון. און וועגן דעם פרעגט די גמרא א קשיא אויף רב יהודה. און אויף דעם זאגט רב יהודה צוריק, ולטעמיך. ענק פארשטיי איך בכלל נישט, פרעגסט מיך, אטאקירסט מיך, וואס איז מיט דיר בעסער? לכסויי באפר כירה, או בדקר נעוץ. דו האסט דאך אויך געהאט א עצה, די משנה האט דאך אויך געזאגט א מענטש וואס האט אינדערהיים אביסל אש קען איך דאס נוצן פאר כיסוי הדם. וואלט עס אויך געווען א תשובה ווי אזוי איך קען מתקן זיין מיין פראבלעם אז איך האב שוין גע'שחט'ן. אדער דקר נעוץ, מען רעדט דאך דא אין א פאל וואס ער האט שוין גע'שחט'ן, וואלט דקר נעוץ אויך געווען אן עצה. אבער די משנה נוצט נישט די צוויי עצות. אה, ווייל די משנה האלט נישט ווי די משנה, דאס קען דאך נישט זיין. אלא וואס וועסטו ענטפערן דלית ליה. אה, ניין, האט נישט קיין דקר נעוץ, האט נישט קיין אפר כירה. און וועגן דעם זאגט מען די משנה, אה, דו האסט גארנישט, איז אויב אזוי אם שחטו ביסטו סטאק, קענסטו גארנישט טון. זאגט רב יהודה אויך, איך זאג די זעלבע זאך, הכי נמי דלית ליה. זאג איך דיר, דא רעדט מען אין א פאל וואס ער האט גארנישט. און היות ער האט גארנישט, זאגט מען די משנה ואם שחטו, אין מכסין את דמו. וואס איז, ער האט נישט? אויב אזוי קען ער נישט מכסה זיין דאס בלוט. זאגט די גמרא אזוי, אי הכי. איך פרעג עס לכולי עלמא. יעצט וואס מ'איז אנגעקומען צו די מסקנא די משנה רעדט פון א פאל וואס ער האט גארנישט, ער האט נישט קיין צוגעגרייטע ערד, ער האט נישט די ערד וואס איך קען נוצן, אזא א ערד וואס איך קען נוצן פאר יעדע זאך, אויב אזוי יעצט לאמיר דא אביסל בעסער פארשטיין די משנה, אי הכי. מאי איריא ספק, אפילו ודאי נמי לא, וויל איך יעצט פארשטיין, אז די משנה רעדט מען דא פון א ספק, די משנה רעדט פון א כוי, לכאורה איז משמע, די הלכה וואס מען זאגט דא איז דווקא ביי א כוי, די כוי גיי אים נישט שעכטן, אויב דו האסט אים געשאכטן, גיי נישט צודעקן. פרעגט די גמרא דאס איז נישט קיין הלכה וואס דו זאגסט יעצט דווקא פאר א כוי, די זעלבע הלכה וואלט אויך געווען ביי א חיה מיט א עוף, אויב זעצט זיך איין די משנה אז איך האב גארנישט, איז קען מען לערנען די זעלבע זאך, א חיה אדער עוף, וואס מען דארף מאכן כיסוי הדם, איך האב גארנישט צוגעגרייט, איז די הלכה, אין שוחטין אותו ביום טוב, און אם שחטו קענסט נישט גיין צודעקן. סאו וואס דארף די משנה דווקא רעדן פון א כוי? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, לא מיבעיא קאמר. ניין, זאלסטו וויסן, די משנה וויל ארויסברענגען א חידוש. מען רעדט פון א כוי ווייל ס'ליגט דא א חידוש. לא מיבעיא ודאי דלא לשחוט. ביסט גערעכט אוודאי אז דו האסט א נארמאלע חיה, האסט א נארמאלע עוף, און דו האסט גארנישט צוגעגרייט. און נישט נאר דו האסט נישט צוגעגרייט, דו האסט אויך נישט קיין אפר כירה, דו האסט אויך נישט קיין דקר נעוץ, איז אוודאי ביסטו גערעכט אז מען קען נישט גיין שעכטן לכתחילה. אבער איך וויל ארויסברענגען א חידוש און איך רעד פון א כוי דווקא. אבל ספק אימא משום שמחת יום טוב לשחוט ולא לכסויי. דא וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן, היות ער איז דאך נאר א ספק, היות מ'רעדט דא פון א כוי, וואלט אפשר געווען א ספק, איך דארף איך בכלל נישט מאכן קיין כיסוי הדם, און אויב אזוי אפשר אלס שמחת יום טוב מעג איך יעצט גיין שעכטן אפילו איך ווייס איך האב נישט קיין ערד. קא משמע לן אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, כוי, אין שוחטין אותו ביום טוב, איי נאר א ספק, און אפשר אלס שמחת יום טוב מעג איך מתיר זיין? זאגט ער מיר ניין, זאלסטו וויסן כוי אין שוחטין אותו ביום טוב. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער אקעי, יעצט לאמיר אנקוקן די סיפא. הא מדקתני סיפא אם שחטו אין מכסין את דמו, לאמיר יעצט אנקוקן די סיפא. אויב האב איך אים שוין גע'שחט'ן, זאגסטו מיר אין מכסין את דמו. לאמיר דא פארשטיין, אויב האב איך גארנישט מיט וואס צוצודעקן, און וואס זאגסטו, אוודאי אז איך קען נישט לכתחילה שעכטן, איז אז איך האב שוין גע'שחט'ן איך האב גארנישט צוגעגרייט, מהיכי תיתי זאל איך קענען יא גיין מאכן? נאר וואס ווילסטו זאגן אפשר אז ער האט יא? און אויב ער האט יא, אויב אזוי איז משמע דווקא ביי א כוי קען איך נישט, אבער וואלט עס געווען א נארמאלע בהמה, מיט אפר כירה וואלט איך געקענט גיין צודעקן, אבער ס'נישט אמת, ביי אפר כירה וואלט איך אויך נישט געקענט צודעקן ביי א נארמאלע בהמה. איז ווייטער די סיפא דא קלאפט מיר אויך נישט. און וועגן דעם פרעגט די גמרא, והא מדקתני סיפא אם שחטו אין מכסין את דמו, מכלל בדאית ליה. אויב אזוי וויל איך פארשטיין וואס טוט זיך דא. ווילסט מיר זאגן אז ער האט יא בדאית ליה עסקינן? אויב אזוי פארוואס טאקע אין מכסין את דמו? און אז ער האט נישט, וואס רעדסטו דווקא פון א כוי דא? און וועגן דעם ס'נישט דא קיין שום חידוש אויב ער האט נישט קיין ערד איז נישט דא קיין חידוש אין די סיפא, אויב ער האט יא, איז אויב אזוי בכלל די סיפא דארף מען פארשטיין, אויב אזוי פארוואס טאקע אין מכסין את דמו? און פאר דעם זאגט די גמרא ווייטער, די משנה איז דא נישט פארשטענדליך. רעד איך אז ער האט, האב איך א פראבלעם. רעד איך אז ער האט נישט, האב איך א פראבלעם. איז אידער וועי ווי איך גיי עס נאר דרייען האב איך א פראבלעם. איז פאר דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין וואס טוט זיך דא אין די משנה. אלא אמר רבה, אנדערע זאגן רבא, אפר כירה מוכן לוודאי ואין מוכן לספק. זאגט ער מיר אזוי, מען דארף דא מחלק זיין, אפר כירה איז מוכן לוודאי ואין מוכן לספק. דאס הייסט אזוי, נארמאל ביסטו גערעכט טאקע, איך קען האבן אפר וואס ליגט אינדערהיים און ס'איז גרייט פאר כיסוי הדם פארוואס איך זאל עס נאר וועלן נוצן, סיי ווי רב יהודה זאגט עס, סיי ווי די משנה זאגט אין אפר כירה, ס'דא אזא מושג. איי וועסטו מיר פרעגן אז ס'דא אזא מושג, פארוואס אסר'ט מיר די משנה, כ'קען נישט גיין שעכטן לכתחילה? פארוואס אויב איך האב שוין גע'שחט'ן מעג איך עס נישט נוצן? און אויף דעם זאגט ער אזוי, ווייל אפר כירה מוכן לוודאי, ואין מוכן לספק. די אלע סארטן אפר וואס איך קען נוצן, זיי קען איך נאר נוצן פאר וודאי, ווען איך ווייס קלאר איך מוז מאכן די מצוה פון כיסוי הדם. אויב די גאנצע מצוות כיסוי הדם איז נאר א ספק, דעמאלטס קען איך זיי נישט נוצן. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס? דו נעמסט די זעלבע ערד און איך זאג פאר איין זאך, פאר וודאי קען איך עס נוצן, פאר א ספק קען איך עס נישט נוצן. אויף דעם פרעגט די גמרא, לספק מאי טעמא לא, וואס עפעס פאר ספק זאל איך עס נישט קענען נוצן? ווילסטו מיר זאגן ווייל דקא עביד גומא? ווייל דו ביסט חושד, אויב עסטו מתיר זיין צו נוצן פאר די כוי, עט ער נוצן עפעס א צווייטע ערד אמאל, און דארטן וועל איך צוקומען צו א פראבלעם פון גומא, א פראבלעם פון בונה, און וועגן דעם לאז איך נישט. זאגט די גמרא וואס עפעס? ודאי נמי כי קא עביד גומא. ביי ודאי איז די זעלבע זאך, אז איך גיי שעכטן א נארמאלע חיה, פארוואס זאל איך דארט נישט צוקומען צו די זעלבע פראבלעם? פארוואס נאר ווען איך שעכט די כוי זאגסטו אה, כ'האב מורא דאס וועט מיך צוברענגען צו אן איסור? און וואס איז טאמער איך שעכט א נארמאלע חיה, עסט נישט צוקומען צו דעם איסור? נאר וואס, אלא כדרבי אבא, מען פארלאזט זיך דאך אויף רבי אבא, וואס ער האט געזאגט, אז אויב בין איך נישט אינטערעסירט אין דעם לאך דא, הייסט עס נישט קיין גומא נישט קיין שום פראבלעם. איז הכא נמי כדרבי אבא. איז דא פארוואס זאל איך אז איך האב דא א גזירה און האסט מורא דארטן, איך דארף נישט מורא האבן, ס'איז okay, רבי אבא האט עס שוין מתיר געווען, ווייל איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם לאך, כ'בין נאר אינטערעסירט די חלק וואס נעם ארויס. און אזוי דארף איך נאכאמאל פארשטיין, איך האב דא דריי סארטן ערדן וואס איך קען technically נוצן, און אויף דעם זאגסטו מיר אז איך שעכט א חיה, יא קענסט עס נוצן, שעכטסט א כוי, א ספק קען איך עס נישט נוצן, פארוואס נישט? וויל די גמרא זאגן okay, אלא ספק מאי טעמא, פארוואס ביי ספק קען איך עס נישט נוצן, וועל איך דיר זאגן ווייל דילמא עביד כתישה, אה ווייל אפשר עסטו קומען צו צומאלן די ערד, נישט דאס, עסטו ברענגען א צווייטע ערד וואס מען דארף צומאלן, זאגט די גמרא okay אבער ודאי נמי ניגזור משום כתישה, וואס האט עס צו מיט ספק אדער ודאי, either way קען איך צוקומען צו אזא סארט פראבלעם, און אויף דעם וויל די גמרא זאגן ניין. ודאי כי קא עביד כתישה, אתי עשה ודחית לא תעשה. ביי ודאי, אויב קום איך טאקע צו צום איסור פון כתישה, האב איך א היתר אויף דעם, ווייל ס'אתי עשה ודוחה לא תעשה. כ'האב אן עשה וואס איך דארף מאכן כיסוי הדם, כ'האב די לא תעשה וואס איך טאר נישט מאכן קיין מלאכה, פיין, איז עשה דוחה לא תעשה. און וועגן דעם ווען ס'קומט צו א ודאי, ביי א חיה מאך איך טאקע אן עשה, אבער ס'בין די עשה איז דוחה לא תעשה. וואלט איך עס געקענט פארענטפערן. מה שאין כן ביים כוי די גאנצע מצוה וואס איך טו דא איז אפשר נישט קיין מצוה נישט. אויב אזוי דארטן עסטו עובר זיין. און אויב אזוי קען איך דא אפשר מאכן א חילוק. זאגט די גמרא ניין, ווייל אימר דאמרינן אתי עשה ודוחה לא תעשה, כגון מילה בצרעת אי נמי סדין בציצית, דבעידנא דקא מעקר לאו קא מוקים לעשה. די אלע זאכן די הלכה איז, בשעת מעשה ווען איך מאך די מילה און איך נעם אוועק א צרעת, הגם ס'איז טאקע א איסור אוועק צו נעמען א צרעת, אבער איך טו עס בשעת מעשה בין איך מקיים איינס און איך נעם אוועק דעם לא תעשה. אדער איך גיי מיט שעטנז אבער בשעת מעשה טו איך די מצוה. אבער בעידנא דקא מעקר לאו, אבער הכא, דא ביים ווען איך גיי דא מאכן די כתישה, איך גיי צומאלן די ערד, אויף צוצוגרייטן פאר כיסוי הדם, בעידנא דקא מעקר, בעידנא דקא מעקר לאו, לא מוקים עשה, בין איך נישט מקיים קיין עשה. און אויב אזוי ווייטער, העלפט מיר נישט, וואס איז דא א חילוק צווישן די ודאי, וואס דא האסטו גארנישט מורא, און איך קען נוצן אלע דריי סארטן דעם ערד, מה שאין כן ווען עס קומט צו א ספק זאגסטו ניין קענסט נישט נוצן. און אויף דעם זאגט די גמרא הא לא קשיא, דבהדי דכתיש קא מכסי. אפשר וועל איך דיר זאגן זאלסט וויסן, ביי די ודאי, בשעת מעשה ווען איך מאך די כתישה, מאך איך אויך מכסה. און אויב אזוי קומט די עשה מיט די לא תעשה צוזאמען, און פאר דעם זאג איך אה, ביי די חיה קענסטו עס מאכן, מה שאין כן ביי כוי איז דאך נאר א ספק קען איך נישט. זאגט מיר דאס איז אויך נישט אמת, ווייל סוף סוף יום טוב עשה ולא תעשה הוא, ואין עשה דוחה את לא תעשה ועשה. זאגט די גמרא, ביי יום טוב די איסור פון מלאכה איז סיי אן עשה פון שביתה, סיי דעם פסוק וואס זאגט מען טאר נישט מאכן קיין מלאכה, מה שאין כן דעם כיסוי הדם איז נאר אן עשה, אן עשה קען נישט דוחה זיין אן עשה מיט א לא תעשה. און אויב אזוי שטיי איך ווייטער פון אנהייב ביי די זעלבע שאלה. איך האב דא דריי סארטן ערד, אפשר די קנאות, אפר כירה, רב יהודה'ס, און נאך אלץ זאג איך, ווען ס'קומט צו שעכטן א חיה, אה געזונטהייט קענסטו עס נוצן, ווילסטו שעכטן א כוי, א ספק קענסטו נישט שעכטן, וואס איז די חילוק דא? אלא אמר רבא, פארדעם זאגט רבא, אפר כירה דעתו לוודאי ואין דעתו לספק. דא איז א פראבלעם פון מוקצה. דער מענטש ווען ער איז זיך מקצה, זאלסטו וויסן די ערד איז ער זיך נישט מקצה דערפון, אבער ער איז זיך נאר נישט מקצה דערפון פאר א זאך וואס ער דארף זיכער טון, די וודאי, די וודאי כיסוי הדם, פון א חיה פון א עוף. די כוי היות זיין גאנצע כיסוי הדם איז נאר א ספק, פון דעם איז ער זיך יא מקצה, און פאר דעם איז דא א איסור פון מוקצה אויף דעם. אבער פרעגט די גמרא ווי זעה איך אזא מושג, איך זאל צוטיילן איין זאך, פאר דעם איז עס מוקצה פאר דעם איז עס נישט מוקצה וואס טוט זיך דא? זאגט די גמרא יא, וואס דרבא לטעמיה, דאמר רבא, הכניס אפר לכסות בו צואה. א מענטש וואס ברענגט אהיים צו זיך אפר פאר א בעיבי, האט א בעיבי דארטן, קען זיין די בעיבי וועט זיך באמאכן, דארף ער צודעקן דעם צואה, זאלסטו וויסן, זאגט רבא, מותר לכסות בו דם ציפור. איך האב דאך אינדערהיים דא פייגעלעך וואס איך ווייס איך גיי זיי שעכטן, די פייגעלעך זענען א וודאי, די צואה איז א ספק, איז ווען איך ברענג אריין מיין ערד פאר די ספק, קען איך אויך גיין צודעקן דעם צואה וואס ער איז א וודאי. פארקערט אבער דם ציפור, אויב ברענג איך אריין די ערד כדי צו מכסה זיין דם ציפור דעם וודאי, אסור לכסות בו צואה קען איך נישט גיין צודעקן דעם צואה. זעה איך דא דעם זעלבן געדאנק, אז איך קען האבן א זאך וואס פאר איין זאך איז עס מוקצה און פאר די אנדערע זאך נישט. און פאר דעם זאגט דער רבא דאס איז די זעלבע זאך ביי אונז. ווען איך האב דא די ערד, זאלסטו וויסן, די קנאות צו אפר כירה, אדער ווי רב יהודה האט געזאגט די ערד וואס איך קען אריינלייגן ביי מיר אינדערהיים אויפן ערד, די אלע פעלער פאר נוצן פאר נארמאלע זאכן וואס איז א וודאי, דאס קען איך עס נוצן, און פאר דעם איז דאס נישט מוקצה. מה שאין כן ווען עס קומט צו די כוי וואס ער איז דאך א ספק, פאר אים איז עס מוקצה. און פאר דעם פאר איין זאך קען איך עס יא נוצן, פאר די אנדערע זאך קען איך עס נישט נוצן. נהרבלעא אמרי, די נהרבלעא קריגן זיך גראדע אויף רבא און זיי זאגן ניין, אפילו הכניס עפר לכסות בו דם ציפור, מותר לכסות בו צואה, ס'האט נישט מיט דעם, צואה איז אויך א וודאי, כמעט א וודאי, די קינד וועט זיך מסתמא באמאכן, פאר דעם זענען זיי אויפן זעלבע לעוועל, און וועגן דעם קען איך עס נוצן. און אויב אזוי על כל פנים קען איך פארשטיין יעצט אונזערע משנה. אונזערע משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דעם כוי גיי אים נישט שעכטן. פארוואס זאל איך אים נישט שעכטן? ווייל הגם דו האסט דא אפר אינדערהיים, הגם ס'וואלט געווען עפעס א וועג וואס דו קענסט עס נוצן, וואלט עס געווען א חי די עוף, פאר דא לאז איך דיך נישט נוצן. פארוואס? ווייל כוי אין שוחטין אותו ביום טוב ווייל פאר דעם איז עס מוקצה. און אויב אזוי אפילו דו האסט שוין גע'שחט'ן, וואלטסט געמיינט okay יעצט קען איך יא מתיר זיין, זאג איך דיר ניין אין מכסין את דמו, פאר אים קען איך גארנישט טון, ווייל פאר אים איז עס מוקצה. אמרי במערבא, מען רעדט שוין פון דעם נושא דא, זאגט די גמרא אמרי במערבא, פליגי בה רב יוסף בר חמא ורב זירא, אז רב יוסף בר חמא קריגט זיך מיט רב זירא, ואמרי לה רבא בריה דרב יוסף בר חמא ורב זירא, אז מיר רבא דער זון פון רב יוסף, ער קריגט זיך מיט רב זירא, חד אמר, כוי הרי כצואה, אז די level פון כוי איז אזוי ווי צואה. דאס הייסט, ווען איך ברענג אריין דא ערד פאר צואה, צואה איז א ספק, כוי איז א ספק, איז קען איך נוצן ערד אדער פאר דעם אדער פאר דעם. וחד אמר און איינער פון זיי זאגט ניין, כוי אינו כצואה. כוי איז א ספק, אבער צואה איז א מדריגה העכער, ער שטייט אביסל בעסער, ווייל ער איז א קרוב לוודאי, און פאר דעם אז איך ברענג עס פאר די צואה קען איך עס נישט נוצן פאר די כוי. זאגט די גמרא תסתיים דרבא הוא דאמר כוי הרי כצואה, ס'איז מסתבר צו זאגן אזוי ווי רבא, ווי רבא האט געזאגט אז זיי שטייען אויפן זעלבן level, כוי, צואה, ביידע זענען א ספק. דאמר רבא, רבא האט אונז געזאגט, הכניס עפר לכסות בו צואה, מותר לכסות בו דם ציפור, א מענטש וואס ברענגט אריין עפר לכסות בו צואה, וואס ער איז א ספק, קען איך גיין נוצן דאס פאר די דם ציפור וואס ער איז א וודאי, אבער דם ציפור אסור לכסות בו צואה. איז פון דעם וואס איך זעה דא אז איך קען עס נוצן, איז דאך א ראיה אז ער האט געהאלטן אז די כוי איז א ספק, זענען אויפן זעלבע level, און וועגן דעם זאגט גמרא תסתיים אז רבא האלט טאקע אזוי. רמי בריה דרב יהבה אמר, כוי היינו טעמא דלא מכסינן, דו ווייסט פארוואס כוי קען איך נישט צודעקן? גזירה משום התראת חלבו. א נייע זאך אינגאנצן. דו האסט מיר דא געפרעגט וואס טוט זיך דא אין די משנה. זאגט איך וועל דיר מסביר זיין וואס טוט זיך אין די משנה. כ'האב א פראבלעם. ווען איך זאל דיר מתיר זיין אויף יום טוב גיין צודעקן דעם כוי, עסטו גיין זאגן okay, פארוואס דארף מען דעם גוי כוי צודעקן? אה, ווייל ער איז א חיה. און א חיה מיינט אז איך מעג עסן זיין חלב. און אויב אזוי האט געזאגט די משנה זאלסטו וויסן, דער כוי, איך וויל נישט זאלסט אים גיין שעכטן אויף יום טוב, און איך וויל נישט זאלסט גיין צודעקן, ווייל אין אמת'ן אלעס איז א ספק, און זיין חלב על צד איז א בהמה קען איך נישט עסן, נאר על צד איז א חיה, אבער למעשה איך בין נישט זיכער. און פארדעם זאגט מיר די משנה גיי אים נישט שעכטן, לאז אים אפ, ווייל מענטשן וועלן זאגן אה, ער איז א חיה, זעסט דאך מ'האט געמאכט כיסוי הדם אויף יום טוב. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קיינער וויל זאל נישט מתיר זיין דעם חלב, און פארדעם איז ער אסור. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אפילו בחול נמי, וואס האטס מיט שבת דעמאלס וואס האטס מיט יום טוב דעמאלס? לכאורה אפילו בחול, מענטשן וועלן זען דו מאכסט כיסוי הדם אויף א כוי, וועלן מענטשן פארשטיין אז ער איז א חי מען מעג עסן זיין חלב. אויף דעם ענטפערט די גמרא בחול אמרי לנקי חצירו הוא צריך, אה בחול וועלן מענטשן זאגן ער דארף עס פשוט האבן צו רייניגן זיין גארטן. זאגט די גמרא okay שחט באשפה מאי איכא למימר, ווען מען זעט קלאר ער מאכט עס אריין די אשפה אויף א פלאץ וואס ער וויל נישט אויסרייניגן, און מען זעט ער מאכט כיסוי הדם, וועלן דאך מענטשן ווייטער אננעמען אה ער איז א חיה, מען קען עסן זיין חלב. אדער בא לימלך מאי איכא למימר, ער וועט קומען פרעגן די רב, וועט דער רב אים אויך זאגן, דו דארפסט גיין מאכן כיסוי הדם. און אויב אזוי וועט מען ווייטער צוקומען צו אזא טעות, איז וואס רעדט די משנה פון א יום טוב, קען יא קען נישט, עס האט גארנישט מיט יום טוב, די כוי סתם איז א פראבלעם. ענטפערט די גמרא, אלא בחול מספקא אמרי ליה רבנן זיל טרח וכסי, ביום טוב אי מספקא מי אמרי ליה רבנן זיל וטרח וכסי. זאגט ער זייער פשוט, אויף יום טוב ווען איך זעה די האט מיר ספק מאכסטו כיסוי הדם, וועלן מענטשן זאגן okay, ס'איז דאך נאר א ספק, און נאך אלץ, מען זאגט מיר גיי טון אזא זאך, ס'איז דאך א טירחא בעצם, אבער מען זאגט גיי מאך כיסוי הדם, פארוואס מסתמא גייט מען זאגן מאך כיסוי הדם, אה ווייל מסתמא זיי האבן פארשטאנען ס'איז א חיה, אז ס'איז א חיה מיינט ס'איז מותר בחלב, און וועגן דעם זאגן רבנן נע, גיי נישט מאכן אויף יום טוב, ווייל פון יום טוב וועט מען גיין זאגן דאס איז א חיה, ס'איז א חיה, און מען וועט עסן די חלב. מה שאין כן מען וועט דאך נאר זען אין די וואכן, אה אין די וואכן מ'זאגן okay רבנן האבן נישט געוואוסט, האט מען געזאגט ווייסט וואס מאך כיסוי הדם אלס צד ס'איז, אבער ס'איז נישט קיין ראיה טאקע אז ס'איז. און פון די פון יום טוב וועט ארויסקומען א תקלה, זאגט מיר די משנה, קוי גיי אים נישט שעכטן, ווייל איך האב מורא ס'וועט ארויסקומען א תקלה. און אפילו דו האסט שוין געשאכטן גיי עס נישט טון ווייל מ'וועט אנהייבן מתיר זיין חלב. אין די וואכן, אה אין די וואכן האב איך נישט דעם פראבלעם. אין די וואכן וועט נישט צוקומען צו דעם פראבלעם, און וועגן דעם זאלסטו וויסן די וואכן, געזונטהייט זאלסטו מאכן כיסוי הדם, שבת ניין זאלסטו נישט מאכן קיין כיסוי הדם.